none of you can deny that what I'm saying is the truth. You know it's the truth. But either you won't write it, or you're too cowardly to speak it because you want some favor here or favor there. So because you can't talk, you are muzzled. I'm not. I'm a free black man. That you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is right. Zimene swazina zimene zikuchitika kwathu zimene zikhoza kuchitika zikufana naso ndi zimene zinachitika m'Baibulo nthawi imene Maisraeli amakampempha Samuel kuti akufuna mfumu anali nayo kale amene ali chauta koma samakhutira akuti ati kufuna mfumu yeni tiziona apapa physical mfumu tiziona. Then Samuel anakhuzidwa kwambiri, atakhuzidwa then anapemphera kwa Ambuye kwa chauta anamuza kuti akusadandaule andikana ineyo. Then anafotokozera kuti potaiwana kuti akufuna mfumu aziona ndi anauza kuapanga woni anthu aja Maisraeli kuti mfumu imene mukuifunayo izi zapanga izi ndi izi ndeti zimvere tokha pamenepa. Ndio ndiwalenga muchizungu. Now listen to them, but warn them solemnly and let them know that what the king who reign over them will claim as his rights. Samuel told all the words of the Lord to the people who were asking for a king. He said, "This is what the king who will reign over you will claim as his rights. He will take your sons and make them serve with his chariots and horses. They will run in front of his chariots. Some he will assign to the commanders of thousands and commanders of fifties, and others to plow his ground and reap his harvest, and still others to make weapons of war and equipment for his chariots. He will take your daughters to be perfumers and cooks and bakers. He will take the best of your fields and vineyards and olive groves and give them to his attendants. He will take 1/10 of your grain and of your vintage and give it to his officials and attendants. Your male and female servants and the best of your cattle and donkeys he will take for his own use. He will take 1/10 of your flocks, and you yourselves will become his slaves. When that day comes, you will cry out for relief from the king you have chosen, but the Lord will not answer you in that day." Izi ndi zimene chauta anamuza Samuel kuti auze ana Israeli kuti mwani kuti mukufuna mfumu koma muzati mfumuyo izakupanga izi, izakuzuzani, izakupangisani kuti muziteteza iyo, izatenga 10 ya zinthu zanu kaya ndalama zanu izane kuti ndi zake, muzakhala kapolo kwa ndani? Kwa mfumu imene yoyo. Nthawi imene ikazakwana kuti mufuna kuti kaya mukakhala mavuto muzalira kwa king imene yoyo, mfumu imene yoyo kuti kuthandizeni, koma sizakuthandizanibe, sizakuthandizani. Zimene zizi ndi zimene zichitike pa masankho amenewa. Ndi zimene Amalawi ngati sitichenjera ndi choice iso imene tifuna tipange kubwezeresa munthu amene anakanika kale ngati Peter Mutharika. Peter Mutharika we know anakanika kale. We know Peter Mutharika amaba ndalama. Kunali na Chisale, kunali na Japi Muhango, kunali Aimchacha. Anthu ambiri ma minister mabapoera ndalama pa press briefing kumafuna kuba ndalama za COVID. Ndi anthu amene wawo amene anthu iniyo mufuna muvotere Peter Mutharika amene mukuvomereza kuti zimene mapanga nthawi imeneyo iniyo magwirizana nazo. Ani mukufuna apitirizebe kumapanga zinthu zimene zozo kuvotera
Peter Mutharika ndoti mwanena yes kuti Japi Muhangu aziba ndalama za covid, mwanena kuti yes Chisale aziba ndalama tipini ya Peter Mutharika, mwanena kuti yes achina Mchacha Ndelaika azizuza anthu, achina Ben Mpiri azizuza anthu, achina Mikito azizuza anthu, mwanena yes zikwanje chimwe muthandauza lero zimene zija mukusangalala nazo mmasangalala nazo. So kuvotera Mutharika ndi kuvotera zinthu ngati zimene zizi ndi mistake imene anapanga anaso a Israeli. Andiso kuvotera Peter Mutharika ndoti mwanena kuti umphawi imene mwinawo panowo mukusangalala nawo fa nthawi ya Peter Mutharika kunalinso umphawi wambiri kwambiri fa iye azapitiza kupanga zimene ankapanga nthawi imeneyo chifukwa chakuti anthu amene anali nawo nthawi imeneyo ndi amene ali nawonso panopo ndi amene ankakamizaso taime. Ndoti niyo mukusangalala kuti muzikhalabe pa umphawi imene munali nawo nthawi imeneyoyo, iniyo kwanu basi mungofuna muzingokhala mphawi. Imene chikutanthauza kumvoteranso Peter Mutharika. Kakhala kuphedwa kwa mabwino ndikuziwa kale, ndoti mukusangalala kuti mabwino ayambeso kuphedwa ndifake mufuna Peter Mutharika. Zikwanje mufuna ndoti mukusangalala nazo zimene zimachika nthawi imeneyi nthawi ya zikwanje mukusangalala kuti inde tifune Peter Mutharika apitirize zikwanje zimene amapanga nthawi imeneyi tikuzifuna panopa. Inuyo nde mukusangalala ndi zimene zozo. That's what it means kumvotera Peter Mutharika. Kakhala kuvota kubera mavoti amene ali running mate wake ndi amene ali make chair nthawi imeneyi Jenansa Mighty Pex anabera mavoti. Ndoti zimene zinachika zimene zija mukusangalala inde muzitibera mavoti muzitibera ndalama zimene tikufuna tizikhalabe umphawi. That's what it means kumvoteranso Peter Mutharika ndi DPP. So zipani za DPP MCP zinalamulirapo kale zatika Malawi pa umphawi sizikuyeneranso kulowa mboma zina zipite uko pabwere chipani china chimene chingatithandize ndi mtsogoleri wina. Ani panopa mtsogoleri amene angatithandize ndi Dr. Kabambe yekha ndi UTM ndi amene angatichotse mu umphawi umene tinawo panowo. Fukwa akuziwa china chilichonse chimene chikuchitika mboma, wagwira mboma kwa zaka 25 walangiza anthu wasiya zimene zija kuti no Amalawi anzanga kuvutike ndipite pasogolo ndikayambopanga ma decision ndathandize. Akuziwa pena paliponse. Kuvotera Peter Mutharika, kuvotera Chakwera ndi kuvotera umphawi ndi kuvotera ukapolo. Andiso chimene chisi chimene mufuna Amalawi ena mufuna mupange zandikumbusaso verse linaso m'Bible. Zandikumbusa m'Bible pamene Yesu amaperekedwa ndi majuzi ndi anthu aja kuti apachikidwe nthawi imene amaulizidwa ndi Pilate. Ndiwerenga Matthew 27 kuyamba verse 15 kuzafika 20. Now it was the governor's custom at the festival to release a prisoner chosen by the crowd. At that time they had a well-known prisoner whose name was Jesus Barabbas, who when the crowd had gathered, Pilate asked, "Which one do you want me to release to you? Jesus Barabbas or Jesus who is called the Messiah?" For he knew it was out of self-interest that they had handed over to him. But the chief priests and the elders persuaded the crowd to ask for Barabbas and to have Jesus executed. Which of the two do you want me to release to you? Asked the governor. Barabbas, they answered. What shall I do then with Jesus who is called the Messiah? Pilate asked. They answered, "Crucify him." Why? What crime has he committed? Asked Pilate. But they shouted all the louder, "Crucify him." When Pilate saw that he was getting nowhere, but that instead an uproar was starting, he took water and washed his hands in front of the crowd. "I am innocent of this man's blood," he said. "It is your responsibility." All the people answered, "His blood is on us and on our children." Then he released Barabbas to them, but he had Jesus flogged and handed over to be crucified.
apapo ndiye mundifunsa zikufanana bwanji. Zikufanana zakuti anthu onse amene akanika kumbuyo kukhazisogoleri kwambiri ngati Peter Mutharika ali ngati Barabasi. Barabasi anali munthu wakuba chimbanda ndifaka anali mundende anamangidwa. Peter Mutharika analuza mavoti nthawi imene chifukwa anakanika zinthu zinankanika, amapangisa zikwanje amapha mbino ndifaka anthu inuyo munamchosa kuti no iwe ndi wokanika sitikukufunanso. Koma foti Chakwera panopa walepherako kuposa ndani, kuposa Peter Mutharika. Peter Mutharika akuonekako ngati wabwino, or in short Barabasi akuonekako ngati wabwino ndifake panopa kulimbana tifunanso Barabasi. Yetu mukuziwa kuti Barabasi ndi chigawenga, or Peter Mutharika zinthu zinamutani zinamkanika. Mukuziwa zimenezo and mukuziwa kuti uvotera Peter Mutharika muzakhala umphawi paka na mpaka, koma mukulimbikabe Peter Mutharika foti Chakwera walephera. Inde Chakwera walephera ayina kutuluka, koma alipo munthu wina amene angakuthandizeni amene ali kabambe. Tiye ndivotere munthu amene angatichose mu mphawi imene tili nawo, osati munthu amene ndi chigawenga ali mundende tifuna timutuluse apite kunja. No, iye abakhala mundende. Peter Mutharika azikhala mundende, Chakwera atuluke. Tiye tikepo kabambe atithandize kuti mawa tichoke umphawi imene takhala nawo for 61 years. Tikapanga chibwana pa 16 pano September, umphawi imene tili nawo tikhala nawo for the next 61 years. Umphawi imene uli pano tikavotera Chakwera kumvoteraso or kuvoteraso Peter Mutharika, umphawi imene tili nawo sitizakhalapo. Chifukwa chiyani? Anthu onse amene azungulira Peter Mutharika panopa ndi mbava ndizakuba, ndi anthu amene atisaukisa kumbuyo, achina Japi Muhangu, achina Mchacha, achina Msaka, achina Chisale, achina Jenasa, ndi onse akuba amene asaukisa Malawi. And you think kwa votera anthu amene wapanopa zinthu zikhala bwino. And amene akhala ku opposition sanaoneseponso ndi kusinda kuna kulikonse. And posachedwa apa ambaso kumbangaso create chaos kumaso magalimoto ma shadow MP azipani zina zimesa kugwirizana nazo. Ningati munthu awapanga chipolowe ali ku opposition akalawaso mboma apanga bwa fama apanga kale kumbuyo kucha. Then munthu wina basi mfuna mwavoteresa anthu amene aja ndi chimozimozi kumutengaso Barabasi kummasula mundende kuti abwerere kunja. Ndi amene muvotere APM ndi DP ndi zimene mupange kummasula Barabasi kuti abwerere kujina apitirize kukuphani, mupitirize kusauka. Zimene mupange pamene papa mistake imene tisapange. Pali alternative imene ngasindodi Malawi amene ali kabambe. Basi miyese ni kabambe ngati sazapanga bwino by 2030 zamchosa. Koma noti never again DPP or MCP. Zipani zimene zisamuleso Malawi fatikhala mphawi. Tsikoma.